Ajikali Pradesh te bishi accident hoi kena manu mura khobor khan pai ase. Gari rough para chola nimite nohoile mudu khai kena nisha hoi kena accident hua bishi mamla ase. Etu nishna aru Tuesday din Dimapur para Mokokchung jai thaka sumo ekta laga driver nisa hoi kena gari cholabole napari kena ghumai jaise. Etu opor passenger khan para bhoi khai kena Khatkhati area Assam te gari rukhai dise. Passenger ekta para video loi kena social media te phelai janaise. Video aru noksa te dikhia nishina driver tu gari te khumai thakishe. Jide etu driver hosa para mudu khai kena nisa hoi kena enika passenger khan ke loi ja samai adha rasta te khumai jaile passenger khan laga risk tu kun lobo? Etu hadsa para sawal bishi uthi ase. Nagaland te motor vehicle law khan bhal para enforce kure na nai ekta sawal uthi kena ase. Concern authorities khan to routine basis te aha jaha kura gari khan opor checking kure na nai? Bishi manu ekta district para dusra te jabole enika taxi khan te uthe. Kintu jidi gari chola manu hi thik thak sense te nathakile manu khan to kinika aram para jaga punchibo? Mudu khai kena gari chola to ekdam khatra mamla ekta ase. Aru etu opor concern authorities, traffic police aru kun association khan taxi opor sai tai khan to passenger khan laga suraksha karne enika mamla opor bhal para sabo lage aru kadam uthabo lage. Aji moi khan Dimapur para Mokokchung te jai ase, sumo te na, passenger sumo te. Aro etu gari driver tu na, ekdam nisa hoi kena, modu bishi khai kena, gari cholabo napari kena, manu laga gari te maribo, enakai jai ase. Aro gari cholabo bi napari kena, moi khan namari koile bi tai eni jai ase, ena koi kena last te yate Khatkhati police check post te namai kena ase, aro etu gari toh he, etu gari number, etu gari malik toh Konyak ase koi, aro driver toh na Ongma manu ase koi. Ena koi kena eman dukh kuri kena yate jabardast tai ke namai kena moi khan Dimapur te wapas jabo koile bi tai eni ahi kena etu tak te punchai di kena, malik ke phone kurise aro exchange ekta pathabo koi kena, para moi khan yate kiba etia ulai ase. Aro etu noksa khichi kena dia tu na, etu driver tu eneka humai ase to. Etu eneka jai di na nohobo. Nagaland te gari bishi accident hua tu driver eneka thaka para ase. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.